Anak gemoy lagi apa ya? Kok nyanyi-nyanyi? Yuk kita cek, ada apa di balik pintu? Waduh, ternyata ibu lagi mau party. Tapi kok ibu terlihat bingung? Oh, pasti ibu lagi cari cara untuk bisa menghabiskan semua makanan ini ya. Tenang aja bu, daripada bingung. Dengan senang hati saya bantuin makan. Jangan lupa tulang belulangnya kita kasih buat si kucing, biar dia gendut seperti ibu.